Monkhani athu ndi zonoti tizindikira adani a Fred Gangata. Inde pomathapa nkhani inde kuti tidziwa zonena kuti kula anthu ena ake amadana naye Fred Gangata kwambiri. Anthuwonso nakhala akukongeresi nkumabisala mukachigoba kenakake akuti komenyera maufulu. Tukamba zotani kodi? Masters Security kampani limeneyo ya Fred Gangata yapezeka zonena kuti sinapatsidwe contract ndi bungwe lija la MRA lija limapezeka kuti likutolera misonkho lija kuno ku Malawi. Masters Security itapeza contract bwinobwino ndikupezeka zoti basino ndikungoyikhasula chifukwa chonena kuti adani ena ake a Fred Gangata anayankhula zinthu. Anayankhula zotani kodi? Nanga kodi zimene anayankhulazo zinali zotino zofunika kwambiri kuti mpaka na Gangata asapatsidwe contract? Sabwino tifotokoze motere kunena kuti earlier this week kumayambiriro kwa wiki ino ndithudi kunapezeka zoti kunatuluka nkhani. Bungwe la MRA lomwe limatolera misonkho kunoku ku Malawi linatulutsa chikalata chonena kuti likufuna lipereke contract ganyo ndithu kwa makampani opereka chitetezo kunoku ku Malawi. Makampani amenewo adzigadira ndi kuti mwina make kaya ndi maofesi awo kwa zaka ziwiri. Makampani amenewa panali number 1 kampani ya Masters Security Services yomwe ino ndi kampani ya Fred Gangata imapereka chitetezo ndithu choncho ili ndi alonda awo choncho. Panalinso kampani ina ya Iringa Security Services yopekanso chitetezo imeneyo ndi kampani ina ya Kamu Guard Services. Mwaonedi makampani atatu amenewa anapezeka zonena kuti anawina makontrakt ku MRA ko ndi bungwe la MRA lotolera misonkho linango lingalira zonota ifeyo timatumikira Malawi. Bungwe nda Malawi ndeti adziwitsa Malawi kuti noti kufuna kupanga izizi ifaya amene awina no makontraktwa ndi makampani atatu amenewa. Nkhani tangotuluka ndi kunali rumototu. Kabungwe kena kake kamatchedwa kuti no HRDC mwinaso munakava kajakaji na mtambo kaja achina trapeze awa achina maiko kaiyatsa kapezeka zoti tukabwera basi iyayi mufuna mumpatse mubereke Masters Security muipatse zona contract chifukwa chonena kuti Gangatayo ndije amagwira ntchito mboma komanso ndi nduna ndi kampaniyo ndi yake ndi basi mufuna ngoganiza zoti mungopanga basi zomupatsa iye simwatsatira ndondomeko zanji imitsani tione kuti mulifotokoze bwinobwino kuti mwatsatira ndondomeko yanji kuti mupatse no Gangata osangompatse musampatse Gangata amatero sungamvetse munthu anakhala bwanji. Fast forward magaeta afikano ndi kuti leloli Friday pa 2 January 2026 tizikumbusana madate wakuti tachilowadi tuchakadzidza. Now kwapezeka zonena kuti kwatuluka nkhani kuchoka ku MRA kumwe kuja atulutsanso ndi kuti chikalata koma chikalata chimene chichi sichimapita ku mtundu wa Malawi chimapita tsopano kwa eni yake amakampani amene wawa makamaka ndi kuti to kampani ya Masters Security ya Gangata ija akutitu ndi kuti no kuchoka kwa MRA Commissioner General yemwe ndi Felix Ramblas walemberano tsopano ndi kuti Managing Director wa Masters Security kumuuza kunena kuti basi feyo tikufuna tikutsimikizireni nomuvomereze kuti taganiza zoti basi sitikufunanso tikupatseni chani tikupatseni contract ja takhasula contract timati tikupatsani ja pazifukwa zina ndi zina basi koma sitikuuzani zifukwa zakezo munkhu zozonena takhasula sitikupatsansoni. Inu zoona zimenezo talakwisa chani magadi athu ndone kuti sangakwanise anyamata athu kukatetezera makampani anuwo ngatitu maofesi anuwo kapena mwina mukuona ngati ndife oti opanda experience takhala tikugwira ntchito kwa zaka 15 years tikugwira ntchito moti muonena kuti no zaka zimenezozo ndi kuti ndife kampani yosadalirika. Nditu zichochitika ndi chani mungoziwa zimenezozo bwana kuti basi takhasula sititani sitikupatsansoni ndi kuti contracted fine magaya arani amva komano funso ndionena kuti akhasula fwa chani ndeto tikubwererabe ku nkhani yomwe jonena kuti bungwe la HRDC amaiko kaiyatsa kunali kuyankhula ndi anyamatawo kumeneko musapatsa Gangata mupereke fwa cha zifukwa za ndale nfake mukapatsa contract. Inu munthuyo inde iyeyo ngwandale iyeyo ndi nduna komatu kampani yakeyo ndionena kuti imagwira ntchito zolongosoka
ili nkuthekera kopereka chi service imeneyoyo ndasapatsidwe chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti basi iwo ndekuti ndanda musapatse chifukwa chonena kuti alibe kuthekera kumeneko, koma ali nkuthekera nde musapatse chifukwa chani? Musapatse chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti basi ndekuti muno wakeyo ndoti ndi wandale basi ndekuti musapatse. Popeza kumene kuja kumene kupita anyamata ndekuti anyamata pamene akagwira ntchito imeneyo azikalandira ndalama. Amene popo mukawerengera anyamata amenewo sigangata amene akapindula ndi anyamata amene achitetezo nawo amakhala kulandira ndalama foti akakagadira ndekuti no salary yawo ikutani ikulowa. Mukunena kuti no basi ndasapatsidwe chifukwa chonena kuti asalandira salary chifukwa cha gangata. Hayi ndithudi ife mwina mukanango kasula ya gangata yokhayo mwina bwezitu kamba chani. Kufanya zimenezo kudzakhasulanso makampani ena awiri aja ilinga ija ndi nakamwejaso ndekuti adana akhasulaso kwakhapiraso kosatwa chifukwa chani? HRDC yayankhula zimenezozo iyayi mwapereka ijeni contract mwawo mosalongosoka iyimitseni khasulani nkukasula kuyemala ndino anthu otani kuyemala ndino anthu otani moti nonse mukulingalirano zonena kuti pamene papa mukapinja mabanja ochuluka kwambiri osati gangata atu mukapinja mabanja ochuluka kwambiri fo chongofuna kumvera anyamata ena ake osokonekera amene nthawi ya ejeni ya ulamuliro wapita uja samayankhula chonse ngakhale zimalongo zimasoko zimafoira zinthu. Makontract amene amaperekedwa kuchoka kujja kumaperekedwa kwa anthu andale azibali awo azikazi awo chani inunso mayankhulapo chinachiso mangokhala chete ino aya HRDC koma lero li ndefa chonena DPP atake gangatayo bwanji takuziwane kunena kuti ino ndadana gangata ndino adani yake munthu samaliphira kukhala adani yake komano agangata ngati simmadzozo onena kuti muli ndi ena ake ndadana awaso nenda adana anu oyipa kwambiri oti mpakana alibe nazo ntchito kuti akhoza kupha mabanja akangati anthu kungofuna kuthana ndinoyo. Osababa ndi kuti no ntchito za anthu amene kungoti no zatha kuti no akulephera kulandira ndalama chifukwa kampani sikupeza ma contract ikulephera kuti kagwira ntchito ndi kuti mabanja anthu aja atumba ene pamwe aphatwa ene kupha kuja ndi kumene kuku zosiyana patino pamene maphatwa mafanirina akakhala ndi njala anthu akumafa ndi njala kumene kupha kumeneko. Hayi ndithu mmenemo ndi mmene zikuyendera. Nawo ife tikufuna kupanga address ino kwa MRA choyambirira inuyo a General Ramblers mapanga chiganizo chotani kodi kapena nanunso tungakongeresisoro komweko kufanya mara HRDC watu ndachigoba chabe cha kongeresi pata zimenezi atomenyera maufulu osaziwikaso zigoba za kongeresi zimenezi inunso kapena muli mmenemo koma ndetu mulawira anthu ochuluka mukhoza kukhapa gangata iye akapeza sausage ndithu pa tebulo pake fangu ayi ali nzake tuye ali ndalama linazo ndoti ali ndege ndabwana aja sangaite kuliralira motani koma amene mukapinje ndi amene amakapeza kuti no akatengeka ndalama kamene kukagula ukankhwani ogwira ntchito mmakampani amenewo makampani atatosewo mwapinja mukumva bwanji ino pamenepo yetino inuyo mukuti no ndajena atsogoleri mmalandira ndalama zomwe mmalandira misonkho ya omwewo amene mukuapinjawo funa ndalama zimapanga security omwewo tu amene mwaapinjawo akalandira ndalama iyayi masa security ilinga security komanso kamwe security agadira agent maofesa a MRA akulandira ndalama ochokera ku makampani yawo akalandira ndalama zija kasalale kawo apita ndeto kagula zinthu pokagula soya pisesi ndekuti akulipirapo msonkho ndi umene inu mukatolerawo ndi umenenso ukakulipiranso ninuyo abwana tunuyo aja Ramblers inuyo kwa mwapanga chiganizo chiti chimene chocho mwawina ndinuyo zanu ziziyenda komano zanzanu ayi moyo wa mtundu wanji umenewo mukalingalire ndithu how I wish kuti no banja lanu liziva isizo kuti adadiwa kodi ngotere achimwana athu ngotere amunanga ngotere hayi ndithu kuiba mtima kumeneko tiziuzana chilungamo magayi this is 2026 kuliberu zobweza tumauti tikumango yankhula chilungamo chilungamo. And now comes to anyamata inuyo ajeni I think mukufuna muzingolimbana ndi boma ali basi kutsutsa kopanda phindu nde kumeneko tikufuna kutsutsa kolongosoka ngati wachina baba malondera kuti akamatsutsa ndikumaona kuti munthu akupeka mfundo zabwino osati kutsutsa kopanda phindu ukuku ndikutsutsa kopanda phindu zoona kopha anthu anthu amenyera maufulu komanso mukupanga saso anthu ena akazivutikaso ufulu wanji umene mumenyera contradiction ka imeneyo anthu ogwetsa ulesiso eno bwanji chabwino tisiye apo tufali ngopeka kuthenga apa kunena kuti tinaona comment ena akunena kuti no iyayi muzitibweresera mavidiyo mmango yankhula nkhani izi bwanji magayi nawo lero ndofuna ndipanga address nkhani
ndimagwira ntchito ndekha ndimandionapo ndekha pano voice yomwe mmamva ndaineyo basi ndekha ndimagwira ntchito ndekha ndimakang'ana drama za bando ndekha kuti ndipangira upload ma video amene wawa now ndimapanga production yonse ndekha ndikumakhala ntchito osati masewera ino mangolandira nkhani zija koma ndikuwuzeni video mmayionera 10 minutes koma ine manditengera mwina 1 hour 30 minutes ndikuyipanga video ija chomwe chimachitika ndi chani ndikasake nkhani ndekha ndikazipange verify ndizoona ndikatero ndikuti ndilembe ma script ino azimene ndikuyankhulawo ikaenda apa kuti ino anthu akatani akamve tikatolapo mfundo izi ndizi tikachoka pamene pachapa ndikuti ino tijambule video ndi ma audio limodzi tili ndi ma footage tikatenga ma footage talowese ndikuti ino kukatani ma computer ndikuti kuchani Adobe Premiere tipite kwa Adobe Premiere tikapangeno chani edit ndikumakhala ntchito kudula mayi zosainirazo chani mmene munasivunaveke bwino tinumikize china chilichonse tikachoka grade ko makala tine makamera ofoka tikachoka pamene pacha ndikuti tiike ma script zimene zimayenda zimawu chani chicho ma logo kuphatikiza chino chonse kuvekera china chilichonse ndikukatulira zituzi zidza kupasana kumakuonesana zituzi nkhani ndi zituzi zake ndizi imene related ku nkhani imeneyo tamalizano tikatero tipangeno export tidikira nthawi video ije ituluke yarulutsidwano tsopano kwa Adobe Premiere kumene timapangira ijeni edit kuchoka pamene padza ndikuti tikutani tukapezeka zoti tukatani tukayipanga upload ino pa YouTube tilimbane ndi network ino tsopano ipange upload ikuti khapa bando to pamenepo bando nena kuti ndikuti tu ndekha ndimatoka sakira ndekha finally now yeka pamene pachapa enda osayiwalanso ma thumbnail shows mazoona zizofotokoza kuti nkhani kamba zotere tibenye zimene zijazi ma simple design tikayika pamene pacha ndikuti takupasana nkhaneja mukuyionera now mwayionera in 10 minutes kandi 11 minutes mukubwira anu ndi ma comment ayi muziti pasa ma video bwanji mene mujamu tikufuna tizionamo ma video footage zimene mukuyankhulazo zikhala ndendende zimene zikuoneka mmene wamo magayi let me tell you inuyo mukulandira the best that you can get from us pa YouTube pano patikasowapo ena nomayankhulaso kuno ti yayi bwanji kuti mukusowa chani semutipasira nkhani timakhala ropa ndekuti tituluse ma video amene makhala ropa kufika madzulo acho makhawa theratu montho koma kurani ukuzipereka now sitipeza kupindula ina iyo sochoka kwa anthu inuyo koma tikupasani nkhani zija kuti nona ngasi ife ntchito yathu ndi imene journalism ndi yomwe tinamenya tikupasani magayi now mukunena kuti yayi muzika jambula video ndikufuna ndipereke scenario yet yonena kuti mufuna ndizikuonesani ndendende zomwe zikuchitikazo ndisamakuonesani zithuza kuti ndisamafotokozeni zingokuti paka na ipa tikupasirani zamwe yayankhula kuti ndakupasa zimene ena amapanga zimenezo ndimakaziona so machani wamwe namo ife timapanga mosiyana nawe akupasani inu ndi basi tizipitana tikafike kwa sungu tikajambule kuna Mulere Farm yachichola tizikamujambula kuyankhula zonena kuti no yayi ine sindikuopa yayi tsiku lomwelo limenewo tikatero tiulukeso tikafika ku Mangozi tikakambe zimene no namalomba nakamba mafumu inu mukapanga zopanga ndi mukapanga zosokoneza kuti kumangani ndikajambuleso ma video kumene kucha tsiku lomwelo kuchoka ku Kasungu kukafika kuchani kujeni kujani kumene kuja ku Mangozi from Mangozi ndipite kunkhoda kwana ndikajambuleno chani jeni zo kumadza sefukira ndikatero ndibwereso ndikuti tikayang'ane no kuti kuyemala kulilongwezi kuti bwanji tsiku lomwelo ndikakujambulire ni ma video amene wo zingatheke zimenezo olomwe inu mungakwanise kupanga zimenezo mukuyembekezera kuti ndizipanga zoncho akuti yayi tifuna muziti pasa zimenezozo fine magayi ndikuwuzeni kunena kuti ndi anthu pano amene amatitsatira achina tasiyana timatasiyana I think tasiyana pala anthu ambiri panopa pala achina ma Gregory pala anthu ambiri achina Chris achina Eric pala anthu ambiri pano amene amatitsatira kuchoka nafe kutali kwambiri kuchoka ku Malawi Trends kuja timakudziwani pala anthu ena mukubwera kumene mutitsatira kumene amene amatitsatira kuchoka kutali kuja akuzozoti ife nkhani zathu timaulutsa morani ife sitimapanga zeze mafirira jakapezeka ma video timakuonesa ngati sapezeka timakupasani nkhaniyo koma nokhaso maitsimikizo kuti nkhaniyo ndiyoona now ngati mukuona kuti pali vuto amene mukutipeza kumene kuti mwina mwake ma video asakuonekerani bwino zomwe mukufuna simuzipeza video sitimakakamiza pirani mukapeza channel china chimene muzikaonera nkhani zimene mukuona kuti zimatani zimapanga chonchozo kapenapo pirani muzikaonera ku Zodiac nkhani za Zodiac za madzulo zija ndemukaona kuti amakupatsani zodani mmene momo nkhani zamazifotokoza morani mmene momo komano kuti tikupaseni nkhani zizi kuonesere pamakhala pali ntchito osati masewera ndi makanda avutika mutu kuganiza tikemo ti ma jokes ndi iti kuti nkhani ijeka kome
kuti no mukamakaonesa iro kakhala kuti chiro bowa chani zonse zikuwika pamene popo koma papero penipeni chimene tikuyankhula ndi chani simutipatsa zomwe tikufunatu ifeyo muzimuzikamo mavidiyo fine likuna kuti no zikomo kwambiri fa cha feedback komano ife sitimapanga zimenezo chetipanga apa ndichonena kuti inuyo mupite mukaonere nkhani za Mazulu za Zodiac mukapezamo ziti zimenezozo ende muzikaonera kuti kumene koko ngati mukuona kuti zisizikuvekerani bwinobwino mungopanga choncho basi koma amene amatitsalira akudziwa bwinobwino ende amakhala panopa ende akhalapo amenewo akuti kudziwa naso enawonso akhala alipo pano kumatsatira amene timapangira ife ngati no zizikhala zonena kuti no iyayi ziziyoti ife zikufuna mavidiyo chanchinchani nemethawa yo magaye ndimapanganso ndiso ndi channel chakunja chomwe ndimayika nkhani za ku Africa ndikhoza kupita kumakapanga kumeneko ndikupanga withdraw kunoku tizika kumalo kumene anthu ake wakuona phindu ngati amalawi muzaona kuti nkhani izi nzopanda phindu sizokuvekerani bwino palibe vuto tizangopanga withdraw attention yonse tizayika channel chakunja chafa ndimayikaso mavidiyo kumeneko tizakangokhala kumenekocha fa kumenekoko anthu ndikuti amatani amaona phindu la nkhani zathuzo kumeneko akuti